Кортиаты Сергей ӕхсӕнадон транспортыл кусы 15 азӕй фылдӕр. Цы хӕдтулгӕ йын бабар кодтой, ууыл дӕр къаддӕр нӕ цӕуы. Автобус куы асӕтты, уӕд ӕй шофыр цалцӕг фӕкӕны хи хъарутӕй. Аразгӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм. Ну, смотря насколько серьезно. Устраняем, сами ремонтируем. У нас слесарей нету. Фӕндаг дӕр, мӕнӕ фӕндаг ӕвзӕр у. Мӕнӕ ацы участок ци фарон асфальт скодтой, уый зонут ӕй уӕхӕдӕг. Мӕнӕ дзы уӕхӕг дӕр аздыстут. Ӕрмӕстдӕр мӕн ардыгӕй уӕлӕ Цӕмӕтимӕ вот невозможно ехать. Гогаты Ульянӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куыстмӕ цӕугӕйӕ 13 азы пайда кӕны ӕхсӕнадон транспортӕй. Автобусы ӕрвылбоны фӕтк зоны йӕ фондз ӕнгуылдзау. Бон ӕртӕ хатты Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрцӕуы фараст сахатыл, дӕсӕм сахатыл, стӕй уӕд 13 сахаты мӕ 20 минутыл, стӕй уӕд изӕры фондз сахатыл. Стӕй уӕд ардыгӕй дӕр цӕуы райсомӕй авд сахатыл, 11 сахатыл, ӕртӕ сахатыл, ӕрфӕстаг горӕтӕй куы рцӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй, уӕд ардыгӕй ацӕуы Ӕрыдонмӕ. Ульяна у Цымытийӕ, хъӕуы цӕры 138 адӕймаджы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ автобус мӕй фондз хатты дӕр асӕтты. Ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, фӕлӕ дзы вӕййы перебойтӕ, кӕм асӕтты машинӕ асӕтты, не рбацӕуы машинӕ. Вӕййы ма дыууӕ хъӕуы астӕу дӕр асӕтты, куы цӕуы горӕтӕй афтӕ, уӕд ма ацӕуы уӕддӕр Ӕрыдонмӕ. Зӕронд транспорт у ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Дыууын авд километры автобус Къостайы хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ фӕцӕуы сахатӕй фылдӕр. Адӕмӕн уый у ӕцӕг хъизӕмар. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц, транспорт кӕй ныззӕронд, ууыл. Кӕм базгъӕлӕнтӕ уыдзӕн, уый бӕрӕг ын нӕй. Фӕндаджы уавӕр алы ран иухуызон кӕй нӕу, уый хӕдтулгӕйыл хорзӕрдӕм нӕ ахады. Фӕндаг уӕлдай зӕрдӕхсаинагдӕр у, Къостайы хъӕуӕй куы ахизай, уӕд уым. Нӕхи цӕстӕй куыд федтам, афтӕмӕй Къостайы хъӕумӕ Цымытийы сӕйраг уынгты фӕндӕгтӕм адӕймаджы зӕрдӕ не хсайы. Ӕрӕджы сӕ скодтой цалцӕг, сты лӕгъз ӕмӕ аив. Айтау Къостайы хъӕумӕ Цымытийы хсӕн фӕндаджы уадздзаг. Йӕ дӕргъ у дыууӕ километрӕй чысыл фылдӕр. Куыд уынут, афтӕмӕй у ӕмпъузинаг. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ам бавналдзысты ацы аз. Бӕлццӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ автобус 20 минут афӕстиат вӕййы, шофыры пълан кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ уа райсомы аст сахатыл, хӕццӕ та йӕм 20 минуты фӕстӕдӕр свӕййы. Адӕмӕй бирӕтӕ сӕ хъуыддӕгты фӕдыл байрӕджы кӕнынц. Цымытийӕ уыйбӕрц адӕм нӕ рацӕуы. Цӕрджытӕ дзы уыйбӕрц дӕр нӕй. Ӕмӕ сын раст цыма уырдыгӕй йӕ тӕккӕ дзагӕй рацӕуы, ахӕм пълан сӕвӕрдтой. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй радтой ног автобус. Фыццаджыдӕр шофыртӕн дӕр ӕнцон кусӕн уыдзӕн. Стӕй сын ахӕм пълан цӕмӕй сӕвӕрдтой. Райсомӕй автобус рараст вӕййы Цымытийӕ. Дарддӕр йӕ фӕндаг акӕны Къостайы хъӕу, Фарныхъӕу ӕмӕ Беслӕныл. Кӕддӕр-куыддӕр схӕццӕ вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ. Адӕм бафӕлладысты дзыхъхъытӕ ӕмӕ цъыф фӕндӕгтыл цӕуынӕй. Ӕмӕ сӕ бамбарӕн ис, сахатӕй фылдӕр ахӕм транспорты схъиуын искӕй зӕрдӕмӕ цӕуа, уый зын бауырнӕн у. Брытъиаты Феликс, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.